デビットリップイエーイ。Tu l-ai văzut și mai multe lucruri, nu? Cine mai spune? Nimeni nu e uite asta. Aha. Ma non mi ne si è vola? No, non posso. Oh, non posso. Non posso. Non posso. Non mi ne si è vola? E ha fatto sempre a mangiare. Ok. Ho dato se ne ho lasso. Ma non ho fatto cucchile. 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 Niin, palon minä Huberti kõrvale ja vaatasin. Mina vaatasin, ma olin nüüd ka lähedal. Sa pead minema ette sinna. Mulle ei vaata. Praegu ei ole midagi, enne alt inimesi. Nüüd ühtegi masinat. Huberti, seal on väga palju inimesi, algalt sul trügima ja siis sa ei näe üldse. Siin on väga hea praegu vaadata, mida keegi ei näe. Mis ole? Elagu, elagu. Elagu Eesti. Eesti sünnipäev, elagu. Peter, kas sa tahad ka putsi? Ei. Pikesti. Kuidas sul on? Ma olen Tartis sööma. Pärast me hakkame Tartis sööma, jah. See on hea plaan. Kindel, et siin parem maa ja siin on maa. Jääkustavad külad. Vanama tuleb, jah. Vanu joosab. Vanu joosab, kui tuleb külja. Vaatame, ma ei teagi. Kus? Ma ei tea, millal see on. See on hiljem. Tuleb ümber seda sätti. Vaata, mis on see. Mina ei näe, et nüüd tuleb. Ma mine sinna rohkem vähe peale. Mine siia vähe peale rohkem. See masin on nii suur, et seda rõhkem mitte reha. Just masinad tulevad, siis need on kõrged. See kuuleb ka. Minu ma olen täitsa lähedal. Pärast võibolla saab minna haadu. Ja me saame minna võibolla vaatama, et päris peale rannima midagi ka. Ma olen sinna poole. See on inimese eeskõik, Huber. See on igal pool paksult inimesi. Rohe, jäpselt rohe. Nüüd tuleb valge, see on nagu lume sees. Lume kostüümis, lume peal ei läks näha nendega. M16, rohe, ma ei saa sinna see eestis käi. Näe, rohe, näe, rohe. Vaenlane ei saa pitsa, kui lume rõi. Ta ei näe seda. Jumal jäägad. Neid nähakse küll, nad on liiga valge. Päriselt. Eesti sopata lumega on liiga hästi. Ei, konkreetselt. Päris, et lumevarstis kätte esimene lillas on veel see, et jõnud. Aa, noh, määri ära nagu, jah? Lumi ei ole kunagi kaugel. Aga vaata, meil on neid, mis meil küljas on, neid on kindlasti maa. Seda küll, jah, et peaks tulema ka maalik. Mul on liiga lähedal. Rüiavad. Miks? Mis sa rüiavad? Nüüd tuleb orkester. Kuuled, teile kuuled orkester tuleb kaugelt kõsta. Tallinna linna sõjaväärin. Ma näen juba seal kaugelt tulevud inimesed. Siin on linnale jätaks üle. Ei, üks. Üks üle muusumile. Oi, nüüd on suur palle ka. Vaat, seda võtta kumel sees mõnda. Vedab! Vedab! Vedab!
hea vahutus põhjusel. Okei, siis ma tähen video rääkima. Pärast ka vaadab. Kõik lähemal jõuab. Seal on palju inimesi, kõik nad vaadata, see on nagu näitavad inimestele. See on kõik paravad. No, et sa tulevad pärast selle inimesi. Sõjaväelastele fotograafi ja nüüd see on ka sõjaväelane. Ma olen kohe, et see on enam kaamerat ka, nii ma olen kõik öelda. Leodor, kas sa kapuutsi tahad? Ei ole küll. Kuule, nüüd on kõik olnud. Trolli liinide. Võitu sinna, selle. Jaa. Või või kiriku torni äkki. Kuskile kiriku otsa.
laulsõna, ma võin ära mõtta selle sõna. Sa ei taha seda. Nagu Eesti! Sa ei taha seda. Kus sul maha ja me korjasime ülesse. Keegi teine vahepeal ei võtnud seda ära. Näe, katsin üle maas. Kuule, ma võin selle ära panna. Pane ära. Vaata, aine. Vaata, teevad. Vaata, see ratas panna. Kui rastaid enne. Vaata, et see rastaid enne. Vaata laikivad organide, vaata kui organide.